Adik Resha, pergi ke mana le? Di mana? Tek mana? Apa lu? Abi, nggak usah video, orang ni malu. Boleh? Oh, no.
Kelas 4. Sekolah di mana? Jaya. Pesantren. Yang Budi pun apa Budi? Ini siapa yang naik ayun? Hah? Min Kulim. Kelas berapa? Di mana sekolah? Yimin. Minuli. Min Ulim. Itu yang isak bonbon siapa? Mai tak perempuan. Oh, ya. Siapa namanya? Kok sembunyi? Itu siapa yang baju yang isak bonbon duduk atas sepeda? Bilangnya Siawa. Tihawa. Siawa. Kelas berapa? Kelas 5. 5 apa? Min. Min. D. 5 SD. Oh, Min. Pati. Kan satu. Nyoso. Peti. Muhammad Pati. Ada pati ya. Kelas berapa? Kelas 1 SMP. Kelas 1 SMP. Di mana sekolah? Pesantren. Pesantren. Budi. Mantap. Alhamdulillah. Ini aku lagi nih. Oh, Mami Man. Man wang. Oh, Mami Man. Pinggir aja. Ini kampung apa namanya? Desa tu. Ruang. Hah? Desa Ruang. Abu Takruang. Desa tu. Desa Ruang. Desa Kulim. Menasah Krung Ulim. Oh, Kabupaten apa? Dia. Pidijaya. Kecamatan apa? Cuma tahu nih. Ulim. Oh, mantap. Dia tinggi ada kena ikan tungtung. Oh. Udah. Itu bami yang. Itu bami yang. Dia kadi dulu ni. Kurung gitu. Rumah kampung. Kadi dulu. Pernah banjir di sini? Sering. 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 Berapa? Setiap tahun. Tiap tahun. Ya. Berapa meter naik air? 3 meter. 3 meter. Masya Allah. Ada tenggelam rumahnya. Ada. Kasih bantuan. Kasih bantuan. Kasih bantuan. Bantuan 50 M. No. Mantap rumahnya. 50 M ya. Lagi miskin. 6 meter nanya. Rumah sekarang hidup di sungai. Padi dengan biteng na. Ini dengan